Ok, so today chúng ta sẽ lại dùng một mơ pre-record videoនៅក្នុង session ទី 11 ដែលយើងនិយាយអំពី solution ឬមួយក៏យើងហៅថា solution ហើយនេះគឺជា content របស់យើងដែលយើងនឹងត្រូវរៀនទី 1 គឺ general properties of solutions ទី 2 solubilities ទី 3 factors related to solubilities ហើយចុងក្រោយគឺយើងនឹងសិក្សាទៅលើ lesson check មួយចំនួនដែលវាតកតងទៅនឹងលំហាត់ហើយនឹងសំណួរនេះគឺជា learning objective របស់យើងទី 1 ចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នា define ពាក្យថា solute ហើយនិង solvent ទី 2 ចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលទៅលើ saturated solution ហើយនិង unsaturated solution ហើយនៅក្នុងនោះផងដែរក៏យើងបូកបញ្ចូលទាំង supersaturated solution ទី 3 គឺចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាពិពណ៌នាពីកត្តាដែល make one substance soluble in another កត្តាដែលធ្វើឲ្យអង្គធាតុឬមួយក៏សារធាតុមួយវារលាយទៅក្នុងសារធាតុមួយទៀតសួរថា what is solution តើអ្វីទៅគឺជា solution អញ្ចឹង solution គឺត្រូវបានប្រើប្រាស់នៅក្នុងគីមីវិទ្យាដើម្បីពិពណ៌នាអំពីប្រព័ន្ធមួយដែលក្នុងនឹងមានមួយឬមួយក៏ច្រើនសារធាតុលាយចូលគ្នាជាល្បាយស្មើសាច់ឬមួយក៏រលាយចូលគ្នាបង្កើតបានទៅជា substance ថ្មីមួយទៀតហើយចំពោះប្រភេទនៃ solution គឺមាន2ទី1 solute គឺវាជាសារធាតុរលាយអញ្ចឹងគេថា the component that is dissolved or less abundant component in the solution អញ្ចឹងវាគឺជាធាតុទាំងឡាយណាដែលវាត្រូវបានរលាយឬមួយក៏វានៅសល់តិចបំផុតក្រោយពីការរលាយនៅក្នុង solution មួយហើយចំពោះ solvent គឺជាសារធាតុរំលាយអញ្ចឹងសារធាតុរំលាយគឺជាការរលាយភ្លាមឬមួយក៏វាធ្វើឲ្យសារធាតុហ្នឹងរលាយបានច្រើនជាងគេនៅក្នុង solution ឧទាហរណ៍ថានៅពេលដែលយើងដាក់អំបិលចូលទៅក្នុងទឹកអញ្ចឹងយើងបង្កើតបានទៅជា solution ទឹកអំបិលអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងអំបិលវាគឺជា solute ហើយ water គឺជា solvent មានថាអំបិលគឺជាសារធាតុរលាយហើយទឹកគឺជាសារធាតុរំលាយ solubility ដែលយើងហៅថាភាពរលាយគឺពិពណ៌នាអំពីបរិមាណនៃ substance មួយដែលវានឹងរលាយទៅក្នុង specific amount របស់សារធាតុរំលាយនៅចន្លោះឬមួយក៏នៅក្នុងសីតុណ្ហភាពដ៏ជាក់លាក់មួយឧទាហរណ៍ថាបរិមាណរបស់សូយ៉ូមក្លូរ៉ូ36ក្រាមត្រូវបានរលាយចូលទៅក្នុងទឹក100ក្រាមនៅសីតុណ្ហភាព20អង្សាសេអញ្ចឹងគឺវា specific ខ្លាំងមែនតើសួរថាតើសារធាតុរលាយមានប្រមាណ36ក្រាមសារធាតុរំលាយទឹកមាន100ក្រាមរលាយនៅសីតុណ្ហភាព20អង្សាសេនៅក្នុងនោះផងដែរគឺវាមាន term ពាក្យផ្សេងទៀតដែលពិពណ៌នាអំពី solubility ទី1គឺយើងហៅថា miscible and ទី2 immiscible អញ្ចឹងនៅក្នុង miscible គឺជា liquid សារធាតុរាវទាំងឡាយណាដែលវាមានសមត្ថភាពនៅក្នុងការបូកបញ្ចូលគ្នាឬមួយក៏ form ចូលគ្នា solution នឹងជាល្បាយស្មើសាច់មានថាយើងរលាយអស់ណាហើយចំពោះ immiscible គឺជាសារធាតុទាំងឡាយណាដែលវាអត់មានសមត្ថភាពនៅក្នុងការ form solution ឬមួយក៏ soluble in each other អញ្ចឹងគឺ miscible ហ្នឹងគឺរលាយមិនសពរលាយមិនអស់អញ្ចឹងគឺក្រោយពី solution នឹងហើយគឺវានៅសល់កកឬមួយក៏អីចឹងទៅអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺជាសារធាតុដែលរលាយមិនសពវាមិនមែនជាល្បាយស្មើសាច់ទេចំពោះ saturated solution វិញគឺវាមានផ្ទុក much dissolved solute គឺសារធាតុរលាយច្រើននៅក្នុងសារធាតុរំលាយហើយនៅក្នុងហ្នឹងគឺវាឲ្យនៅសីតុណ្ហភាពជាក់លាក់មួយដ៏ច្បាស់លាស់អញ្ចឹង saturated solution ឬមួយក៏យើងហៅថា solution ឆ្អែតគឺនៅចំណុច equilibrium ជាមួយទៅនឹង undissolved solid អញ្ចឹង undissolved solid គឺសមាមាត្រទៅនឹង dissolved solid អញ្ចឹង solution ឆ្អែតដូចអ្នកនរគ្នាបានឃើញអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងដាក់សមាសធាតុរលាយនិងសមាសធាតុរំលាយចូលទៅក្នុងកែវមួយរយៈក្រោយមកសារធាតុសមាសធាតុរលាយគឺវារលាយអស់ខ្លះប៉ុន្តែនៅ at the end ចំណុច equilibrium គឺវានៅសល់អញ្ចឹងអាហ្នឹងវាជា solution ឆ្អែតចំពោះ unsaturated solution វិញដែលយើងហៅថា solution មិនឆ្អែតគឺវាមាន less
solute than the amount needed to saturate the solution បានន័យថាគឺវាមានសារធាតុរលាយតិចជាងបរិមាណដែលត្រូវការដើម្បីក្លាយទៅជា saturated solution ចឹង unsaturated solution មិនឆ្អែតចឹងដូចអ្នកនរគ្នាបានឃើញចឹងនៅពេលដែលយើងដាក់សារធាតុរលាយនិងសារធាតុរំលាយចូលគ្នាមួយរយៈក្រោយមកសារធាតុរលាយហ្នឹងគឺវារលាយអស់ខ្លះហើយដល់ពេលនៅចំណុច equilibrium មួយគឺ solution គឺវារលាយចូលគ្នាអស់ចឹងអាហ្នឹងគឺហៅថា solution មិនឆ្អែតហើយចំពោះ supersaturated solution វិញគឺវាមាន more solute than the amount needed to saturate the solution at a particular temperature អញ្ចឹង solution ឆ្អែតខ្លាំងគឺជា solution ទាំងឡាយណាដែលវាមានសារធាតុរលាយច្រើនជាងបរិមាណនៃសារធាតុរំលាយដែលនឹងឲ្យ solution នឹងក្លាយទៅជា saturated solution នៅសីតុណ្ហភាពមួយដែលជាក់លាក់អញ្ចឹងនៅក្នុង supersaturated solution ឆ្អែតខ្លាំងគឺជា solution ទាំងឡាយណាដូចអ្នកនរគ្នាឃើញអញ្ចឹងសមាសធាតុរលាយគឺវាហាក់បីដូចជាច្រើនជាងសារធាតុរំលាយហើយនៅរយៈពេលក្រោយមកគឺវា remain សល់សារធាតុរលាយនឹងច្រើនខ្លាំងអញ្ចឹងអាហ្នឹង solution បែបហ្នឹងគេហៅថា supersaturated solution ហើយភាគច្រើនគឺគេឃើញថាមានប៊ីចេងមួយដែលវាជា supersaturated solution អញ្ចឹងគេថានៅពេលដែលកម្ដៅត្រូវបានបញ្ចេញនៅក្នុង hot pot មួយអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងយកប៊ីចេងទៅដាក់ចូលទៅក្នុងឆ្នាំងក្តៅមួយបន្ទាប់ពីចេញកម្ដៅមកធ្វើឲ្យ crystal ហ្នឹងគឺវាអភារឡើងអញ្ចឹងបានន័យថាទោះបីជាសារធាតុទាំងពីរហ្នឹងរលាយចូលគ្នាក៏ដោយតែអ្វីដែលវានៅសល់សារធាតុរលាយដែលវានៅសល់ហ្នឹងគឺវា form បានទៅជាទម្រង់ក្រាមឬមួយក៏យើងហៅថា crystal ហ្នឹងហើយនេះគឺជាវីដេអូមួយដែលបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាបន្ថែមទៀតទៅលើអ្វីដែលអ្នកគ្រូបាននិយាយមុនហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចមើលវីដេអូនេះបាន Saturation and unsaturated solution. Well, consider 100 ml water in this object at 30 degrees centigrade. Let I add 10 grams sugar to the water. We know that 10 grams sugar is easily dissolved in 100 ml water. We call this solution of sugar and water as unsaturated solution. It is because the water or solvent has the ability to dissolve sugar or solute. Now consider that I add 10 grams more sugar to this solution. The water easily dissolves this added sugar. We know that there are now 20 grams of sugar in this solution, but still it is unsaturated solution. Now consider that once again I add 10 grams more sugar to the water and water also dissolve it. So again this solution is unsaturated solution. Finally, consider that I add 10 grams more sugar, but this time the water dissolves some sugar and some sugar settle down at the bottom. Is it still unsaturated solution? The answer is absolute no. It is now saturated solution because the water or solvent has no ability to dissolve further amount of sugar or solute. Therefore, we define unsaturated solution as a solution which can dissolve further amount of solute at a particular temperature. Let me repeat it. A solution which can dissolve further amount of solute at a particular temperature. While we define saturated solution as a solution which cannot dissolve further amount of solute at a particular temperature. Let me repeat it. A solution which cannot dissolve further amount of solute at a particular temperature. Now, how do you know if a solution is saturated or unsaturated? Well, let's consider these two salt solutions, solution P and solution Q at 30 degrees centigrade. Let I add
10 grams salt to solution P and it easily dissolves N8. So solution P is unsaturated solution because it has still the ability or capacity to dissolve further amount of solute. Now let I add 10 grams salt to solution Q. But the salt does not dissolve N8, rather it settles down at the bottom of the solution. So solution Q is saturated solution because it has no capacity to dissolve further amount of salt or solute. Thus remember that solution P is unsaturated solution and solution Q is saturated solution. Therefore, this is the easy test to check that either a solution is saturated or unsaturated. Now, what is supersaturated solution? Well, to learn the concept of supersaturated solution, you must learn the effect of temperature on saturated solution. Well, consider a saturated solution of sugar and water at 30 degrees centigrade. We can see the undissolved sugar settled at the bottom and this saturated solution. Now consider if I keep this saturated solution on fire and increase its temperature to 60 or 70 degrees centigrade. We will observe that this settled sugar at the bottom will disappear and will dissolve in the water. Here is the important question which you must learn. Why the extra or settled sugar was not dissolving at 30 degrees centigrade in the water, but it is dissolved in that same water at 60 or 70 degrees centigrade? Well, it is because the space between water molecules is small at 30 degrees centigrade, while the space between water molecules is large at 60 or 70 degrees centigrade. At 30 degrees centigrade, both kinetic energy and motion of the water molecules are small, while at 70 degrees centigrade, both the kinetic energy and motion of the particles are maximum. Therefore, at 70 degrees centigrade, water dissolve further amount of solute or salt. Now listen carefully. This solution is known as a supersaturated solution because it has dissolved more amount of solute than can be dissolved by the solvent. Let me repeat it. Because it has dissolved more amount of solute than can be dissolved by the solvent. Now what happens if the temperature of this supersaturated solution decreases back to 30 degrees centigrade? Well, the space between the water molecules will decrease and the extra dissolved sugar or solute will crystallize out. Hence, we say that this solution at 30 degrees centigrade is now supersaturated solution. Because water has dissolved more amount of solute than can be dissolved by water at 30 degrees centigrade. Therefore, we define supersaturated solution as a solution which contains more amount of solute than the amount required to saturate it at a particular temperature. Let me repeat it. A solution which contains more amount of solute than the amount required to saturate it at a particular temperature. The best example of supersaturated solution is honey and different kind of candies. To summarize my lecture, we learned that unsaturated solution is a solution which can easily dissolve further amount of solute at a particular temperature, while saturated solution is a solution which cannot dissolve further amount of solute at a particular temperature, and supersaturated solution is a solution which contains more amount of solute than the amount required to saturate it
at a particular temperature. This was all about saturated solution, unsaturated solution, and supersaturated solution. Chẳngបន្ទាប់ពីមើលវីដេអូចប់ហើយឥឡូវយើងចូលដល់កត្តាមួយចំនួនដែលវាជះឥទ្ធិពលទៅលើភាពរលាយអញ្ចឹងកត្តាទី1គឺមានដូចជាសីតុណ្ហភាពទី2 polarity ទី3 pressure សម្ពាធទី4 molecular size ទំហំនៃ molecule អញ្ចឹងកាលណាធាតុរលាយហ្នឹងវាកាន់តែធំអញ្ចឹងវារលាយកាន់តែយូរមួយទៀត stirring increase the speed of dissolving អញ្ចឹងដូចជាការសម្ងួតឬមួយក៏ការធ្វើសកម្មភាពទៅលើប្រតិកម្មណាមួយធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យល្បឿនប្រតិកម្មហ្នឹងកើនឡើងឲ្យវាកាន់តែឆាប់រលាយអាហ្នឹងគឺបែបហ្នឹងឯងអញ្ចឹងនេះគឺជាសំណួរ reflective question ដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវមើលមុននឹងចូលថ្នាក់ទី1ត្រូវឆ្លើយសំណួរដូចជាសួរថាតើកត្តាអ្វីដែលវាជះឥទ្ធិពលទៅលើភាពរលាយ Please explain detail in X factor អញ្ចឹងដូច factor ដែលអ្នកគ្រូបាននិយាយមុនហ្នឹងអញ្ចឹងកត្តាសីតុណ្ហភាពសម្ពាធអីជាដើមអញ្ចឹងត្រូវបញ្យល់ពីកត្តានីមួយៗហ្នឹងឲ្យច្បាស់ដើម្បីបញ្យល់ឲ្យកាន់តែច្បាស់ទៀតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចទៅមើល slide មេរៀនបានអាហ្នឹងគឺបន្ថែមទៅលើអ្វីដែលអ្នកគ្រូនិយាយទៀតហើយទី2សួរថាតើលក្ខខណ្ឌអ្វីខ្លះដែលត្រូវតែអាចបង្កើតឲ្យខ្លាយទៅជា ionic solution បានអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺដូចគ្នាត្រូវទៅមើលទៅលើមេរៀនបន្ថែមទៀតហើយនេះគឺជាលំហាត់មួយគេសួរថាតើ mass របស់ compound វានឹងរលាយនៅសីតុណ្ហភាព30អង្សាសេស្មើទៅនឹងប្រមាណអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចប្រើតារាងនឹងបានដោយមើលដោយអដេកវាគឺតាំងឲ្យសីតុណ្ហភាពអឆរគឺតាំងឲ្យភាពរលាយដែលមាននៅក្នុងទឹកហើយនេះគឺគេថា6ក្រាមនៃសារធាតុរលាយត្រូវបានរលាយនៅក្នុង100ក្រាមនៃទឹកនៅសីតុណ្ហភាព60អង្សាសេអញ្ចឹងគេសួរថាតើ solution ហ្នឹងគឺអនុញ្ញាតឲ្យសីតុណ្ហភាពធ្លាក់ដល់25អង្សាសេអត់គេថាក្នុងហ្នឹងគឺលក្ខខណ្ឌរបស់វា no crystal form អញ្ចឹងសួរថាតើ solution ហ្នឹងជា solution អី saturated ឬមួយក៏ unsaturated ឬមួយក៏ supersaturated ចំនួនចុងក្រោយគេសួរថានៅក្នុងការបន្ថែម crystal sodium acetate ចូលទៅក្នុង sodium acetate solution ដែលកើតនាំឲ្យមានការសល់នៃ crystal sodium acetate កើតមានឡើងអញ្ចឹងសួរថាតើអា solution ដើមហ្នឹងជា solution អីជា saturated solution ឬមួយក៏ supersaturated solution ហើយឬមួយក៏វាជា unsaturated solution ហ្នឹងហើយអញ្ចឹង pre-record វីដេអូថ្ងៃហ្នឹងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចធ្វើសំណួរក៏ដូចជាលំហាត់មុននឹងចូលទៅក្នុងថ្នាក់អរគុណច្រើន